Tere hommikust, hea kuulaja, kell on 6. Teid tervitavad Siiri Mihkelson ja Kristjan Kold. Libauudistega on stuudios Rohkede Pelak. Sihik alustab teemadega nii kodu kui välismaalt. Ajakirjanikud Timo Tarve ja Ainar Ruussar sihivad olulisi teemasid. Kokku pärastlõun alustab, stuudios on Romi Hasa ning Brent Pere. Mitte ükski päev ei oleks täiuslik ilma Kukku pärastlõunata. Raadio Kukku. Väärt mõtete lainel.